Nasurok dua ataw enen sipon nagaplikar ti national ID ti 56 taw na ani Nestor. Ngem agpapanita kay suna at ti driver's license laeng ti gem na a valid physical ID. Ibilang na adakkel kumaabanag ti physical national ID na in kaso kasapulan ti dua a valid ID. No man pa nakita man pa nagmam ilawlawag ko. Awan man lang ti kurkurang ti information in dissemination. No apay nga awan pala ka na gito nga gundaw kay nabayaga mo nang apply nakaperma nakpit pito formon ma'am. Ay mas more better ma'am. Ado ti may tulong na national ID o representer ko no agasa no panak ti sa baling office or whatever. Agasa pulan di valid ID, masapol nga i-representar na ma'am. Mabalin valid ID ma'am. Iti babaen ti Republic Act 11055 wenno ti Philippine Identification System Act, ti Philippine Statistic Office wenno ti PSA, ti lead agency iti implementasyon idinto Bangko Sentral ti agimprenta ken PhilFost ti agi-deliver kadagiti printed IDs. Basar ti datos ti PSA Abra 221,452 ti total registered para ti aplikasyon ti national ID iti probinsya. 89% manipod ti target nga 246,948. Basar met ti record ti PhilFost 152,038 ti na-i-deliver ken awan ti backlogs da. Kuna ti ahensya, dagiti aplikante ti tawen 2021, ti kaadwan as saan pay laeng ang nakaawat ti physical ID. Ni Bangko Sentral ng Pilipinas to assist the PSA sa digital namit niya. Nagki-contract iti all card ko na nagki-contractan da. But then na-terminate the contract da with the all card. May justify mo din kaputi DJ delays ti ko all card DJ cards idi. So nga na terminate DJ kontrata nang suri ti rason natin na stop. Tawen 2024 na isardengen ti panagimprenta ti physical national ID. Irekomenda ti PSA ti panagusar ti electronic copy ti national ID wenno panagusar ti eGov.ph. Tati rubra ti PSA. Nag-i-issue kami ti ipil ID ko na tayo, electronic copy. So, rin may print yan. Either DJ duwa mam ti option nga kung ano, nawang pwede DJ physical card. Mabalinda nga i-download DJ eGov. DJ digital copy ti ID. I-install da lang din ti cellphone o no computer DJ eGov application. O mabalindan ton nga downloadin iti digital copy. Agtutuloy met ti panagawat ti ahensya kadagiti agparehistro para ti national ID ken kiddaw da ti naan-anay a panakaawat ti publiko. Santay lang apo nga yoray iti panagrugi iti printing iti hampay nga na-print nga IDs tayo iti national ID. Pero mabalintay nga downloadin iti digital copy iti eGov. Jessica Boreta, Balitang Solid North.